Sevgili dostlar merhaba. Bugün darbuka dersimizin ilkini yapıyoruz. İlk derste 3 temel vuruşumuzu öğreneceğiz. Bunlar düm, tek ve K vuruşları. Daha sonra bununla ilgili birkaç egzersizimiz var. 2/4'lük Türk müziği usul sistemi içinde Nim Sofyan diye adlandırılan misket ritmini öğreneceğiz. Kolaylıklar diliyorum şimdiden. İlk vuruşumuz düm vuruşu. Sağ elle yaptığımız bir vuruş. Sağ elimizin avuç içiyle bu şekilde. Hemen elimi nasıl konumlandırdığımı anlatıyorum. Avuç içimin şu çizgisini deri ve kasnağın birleştiği noktaya hizalayarak yapıyorum vuruşu. Burada olabildiği kadar parmak ucundan dirseğime kadar, yani bileğim düz bir konumda, biraz kolumdan yardım alarak şöyle bir vuruş yapıyorum. Fark ettiyseniz bas bir ses üreten vuruş. Bu şekilde. Sırada tek vuruşumuz var. Tek vuruşunu yine orta parmağımı deri ile kasnağın birleştiği noktaya hizalayarak şu şekilde. Parmaklarım rahat. Çok kapalı değil, çok açık da değil. Makul, serbest bırakıyorum. Ve bileğimle yaptığım bir vuruş şu. Dikkat ettiyseniz kasnağa yakın vurduğum için metal efektini duyuyoruz. Bu önemli. O yüzden vuruş yaparken deri sesinden ziyade daha çok kasnak sesi duymanız doğru ses ürettiğiniz anlamına gelir. Diğer bir vuruşumuzda K vuruşu dedik. Onu da sol elin yüzük parmağıyla yapıyoruz. Ya da 3. parmak diye göreceğiz PDF'lerde. Burada da tam 12 noktası değil, belki 2, 3, 5 geçe noktasına yine 3. parmağımın şu ilk boğumu deriyle kasnağın birleştiği yeri hizalayarak yaptığım bir vuruş. Kolumun pozisyonu rahat. Aşağı doğru çok bırakmıyorum. Çok yukarı da kaldırmıyorum. Dediğim gibi rahat bir pozisyonda yere paralel duruyor kolum. O da şu: yukarıdan aşağı şöyle bir serbest vuruş. Burada neye dikkat ediyorum? Bu vuruşu yaparken ayağımın sol köşesi ya da size göre sağ köşesi ile 3. parmağım arasında şu bölgeyi sıkıştırıyorum. Kasnak ve deri bölgesini şu şekilde. Burada ilk darbukaya temas eden ya da kasnağa temas eden avuç içim. Daha sonra parmağım savrulup deriye çarpıyor. Şu. Evet. Şimdi bu 3 teknikle ilgili bir egzersiz yapacağız. Bu egzersizi notalarla yapacağız ya da ritmik notalar diyeceğim. Çünkü biz melodik bir enstrüman çalmıyoruz, ritmik bir enstrüman çalıyoruz. O yüzden süreleri notalarla göstereceğiz ama dediğim gibi ritmik notalarla, yani melodik notalar olmayacak. Zaten göreceksiniz ekranın altında çalışmayı yaparken. Hemen çalışmaya geçmeden şöyle bir bakalım neler yapacağımızı. Öncelikle ekranda gördüğünüz gibi ekranın altında içi boş ve sapı olan, içi dolu ve sapı olan, yine içi dolu ve kuyrukların birbirine bağlandığı notalar var. Hemen kısaca bunlardan bahsedeyim. Altında küçük bir not var bununla ilgili, fakat şöyle detaylandıralım. İlk ölçüde gördüğünüz içi boş ve sapı olmayan nota 4 zamanlı bir nota. Biz buna birlik nota diyoruz. İçerisinde 4 zaman barındırıyor. Hemen nasıl uygulanacağını anlatayım kısaca. Böyle bir nota gördüğümüzde bir kez enstrümanımıza vuruş yapıyoruz. Bu eğer gitarsa, kemansa ya da flütse bir nefes üfleyip 4 zaman boyunca bekliyoruz. Darbukada da çok benzer. Notayı gördüğümde bir kez vuruş yapıyorum. Sonra 4 zaman bekliyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4.
Sonra bir sonraki notaya geçiyorum. Tekrar ediyorum. Bir kez vuruş yapıp 4 zaman bekliyorum. 1, 2, 3, 4. Diğer nota ikilik nota diye adlandırdığımız bir nota. Orada da her vuruş şu iki zamana yayıyorum. Yani şöyle 1, 2, 1, 2 ya da 4 dörtlük çalıyorsak bunu 1, 2, 3, 4. Çalarken daha iyi anlayacaksınız. Sıradaki dörtlük notalarımız. Burada da her zaman için bir nota çalıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bir sonraki ölçüde her zaman için yarım nota çalıyorum. Ya da her zamanın içerisine 2 vuruş sığdırıyorum. 2 darp sığdırıyorum. O da şöyle 1, 2, 3, 4. Evet. Şimdi bunu metronomla birlikte çalalım. Bakalım nasıl uygulanıyor. 4 vuruş boşumuz var. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Şunlardan bahsedeyim. Hemen notaların üzerinde gördüğünüz D sembolü bizim dümlerimizi ifade ediyor. Bu notanın düm vuruşuyla çalınacağını gösteriyor. Bundan sonraki egzersiz ve diğer tekniklerde D gördüğümüzde ne yapıyoruz? Şu şekilde düm vuruşu yapıyoruz. Şimdi sırada tek vuruşumuz var. Tek vuruşumuzla ilgili egzersizimize göz atalım. Az önce bahsettiğim notaları süreleriyle çalma konusu bununla da ilgili. Sadece uygulamaya bakıyoruz burada. Yine 4 vuruş boşumuz var. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Bu çalışmayı daha uzun süreler yaparak birazcık vuruş tekniğinizi geliştirebilirsiniz bununla ilgili. Şimdi ikisini kombine ettiğimiz diğer bir çalışmaya geçiyoruz. Burada da düm ve tekleri karışık bir şekilde çalacağız. Yine 4 ölçü boşla başlıyorum. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Ne yaptım? Son ölçüde oraya dikkat edelim özellikle. Diğerlerinden farklı. Diğerlerinde sırayla vurmuştum. Son ölçüde 2 kez düm, 2 kez tek. 2 tane düm, tek. Yani düm, tek, tek. Düm, düm, tek, tek. Evet, bunları böyle yaparsanız dediğim gibi pratiğiniz gelişecektir. Bir sonraki çalışmaya daha hazır olacaksınız. Temel vuruşları öğrendikten sonra ileride sol elde kullanacağımız birinci parmaktan da bahsetmek istiyorum ve bununla ilgili de bir egzersiz vereceğim ki dediğim gibi bir sonraki çalışmalara yavaş yavaş hazırlık yapalım. Bu da sadece sol elde yaptığımız 1 ve 3. parmak egzersizi. Aslında dersin başında ne dedik? 3. parmak için K demiştik. Biz bunu 3 diye göstereceğiz. İşaret parmağıyla yaptığım vuruşları da 1 diye göstereceğim. Yani 1-3 egzersizi olacak bunlar. Şöyle hemen ekranın altında göreceksiniz. Egzersizi nasıl uygulayacağız? Detaylarını da vereceğim. 3, 4, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3. Evet, hemen detaylandıralım bunu. Nasıl yapıyorum? 3. parmaktan bahsetmiştim. İlk boğum, 3. parmağımın yani yüzük parmağımın ilk boğumu kasnakla derinin birleştiği yere denk gelecek şekilde serbest düşüş bir vuruş yapıyordum. 1. parmakta da aynı. Yine serbest düşüş bir vuruş yapıyorum. 3'te başka bir detay vermiştim. Neydi? 3'ü vururken ayağımın sol tarafı, size göre sağ tarafı ile 3. parmağım arasında kasnağı sıkıştırıyordum. Burada da 1. parmakla ayağımın sol tarafı arasında şu.
Ve dikkat ettiyseniz bileğim çok serbest. Şu. Rahat. 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3 ya da 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet, bileğim rahat. Birinci parmağımı vururken sola doğru savuruyorum. Üçüncü parmağımı vururken sağa doğru savuruyorum. Ve daima ayağım 3'ü vururken sağ köşesi, 1'i vururken sol köşesi kasnağın üst tarafıyla daha doğrusu temas halinde. 1, 3, 1, 3. Egzersizimizi bir kez daha yapalım. Bakalım. 2, 3, 4, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3. Evet, şimdi de dersimizi ilk ritim kalıbımız olan misketle tamamlayalım. 2 zamanlı bir ritim demiştim. İlk zamana dum vuruşunu koyuyoruz. İkinci zamanı 2'ye bölüyoruz ve tek 3 vuruşlarını koyuyoruz. Ne dedik? Birinci zaman dum, ikinci zaman tek 3. Birleştirelim. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Biraz yürüyelim. Dilerseniz bunu birinci parmakla da yapabilirsiniz. Ben şu an yüzük parmağımla yapıyorum. Ne oldu? Sound'da küçük bir değişiklik oldu. Çünkü darbukada vurduğum yer biraz değişti. Solla. Evet, şimdi misket ritminin notalarıyla çalalım. Ekranın altından takip edebilirsiniz. 2 vuruş boşumuz var. Neden 2 vuruş? Şarkı ya da ritim 2/4'lük olduğu için. 1, 2, düm, düm, tek 3, düm, tek 3, düm, tek 3, 1, 2, düm, tek 3, düm, tek 3, düm, tek 3, düm, tek 3. Dersimizin sonuna geldik. Size tekrar kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.